Muhabbet kuşları sevimli ve sosyal kuşlardır. Genellikle 18-20 cm boyunda canlı renkleriyle dikkat çekerler. Bu kuşlar yalnızca güzel sesleriyle değil, aynı zamanda zeki olmalarıyla da bilinir. Eğitilmeleri oldukça kolaydır. Bazıları kelimeleri bile öğrenebilir. Muhabbet kuşları sosyal hayvanlar oldukları için yalnız kalmayı sevmezler. Bu yüzden bir çift almak en iyisidir. Ayrıca düzenli olarak taze sebze ve meyve vermek sağlıkları için çok önemlidir. Onların neşeli cıvıltıları evdeki atmosferi canlandırır. Muhabbet kuşlarıyla vakit geçirmek hem eğlenceli hem de öğretici bir deneyimdir.